Báiyain ókkol, aijja añára bídiyo ibár mazé saiyúm dé, añárár Bormár mazé hoówa hátiyaror gurúf asé dé íin, ziíne hókumotor uldha larái gorér. Éilla añára 10cúa hátiyaror gurúfor cómmonde bídiyo ibá saiyúm. Ze bídiyo añárár hár uggúa Ruáingga maincóttu zanon bicí dorhár. Ar sáttu loiyóre cúru gorí. Nombor 1, ARSA, yaáni Arakan Rohingya Salvation Army. Ibá cúru óiye dé 2013 mazé. Ibár ze uggúa lidhar asé, íbar nam óilde Abu Amar Jununi, dusára nam Ataulla. Tói tarfor Ruáinggaré necenaliti yátoba sitizensip nodedde yíanor uore abas tulédde, Ruáinggar hókkolla ham gorédde. ARSAr mochúr ethék óiye dé 2017 mazé fura Arkanor mazé becbák milithirir gáñthi ókkolor uore. Nombor 2, RSO, yaáni Rohingya Solidarity Organization. Ibá cúru óiye dé 1980 zobanar lótiyoré. Ibár moksús accíl dé Ruáinggaré sóolon, Ruáinggar rait ókkol loiyoré don. Nombor 3, Kachin Independent Army, cót fuainor mazé KIA bóliyoré hoóde eriya. E hátiyaror gurúf ibáre ar dhoillar mazé Kachin Independence Organization hoó, yaáni KIO. Ibár mazé 10,000ttú lóti 15,000 foijjonto hátiyar dorói ókkol asé. E hátiyaror gurúf ibár moksús óilde ki, ze hodún Kiriscen komiuniti asé, ze hodún Kachin Frenor mazé Kiriscen asé, ítararé sóolon. Tóile yían loiyóre añára buzí faridde Kachin Independent Army ze uggúa hátiyaror gurúf asé, tóile íba Kiriscenor organaizécon de yían añára buzí faillám. Ibá cúru óilde 1961 mazé, mogor ibá hókumot loiyóre boniyoré 2011 mazé ibá sisfayar ói gílgói. Nombor 4, KNLA, yaáni Karen National Liberation Army, zennúare ar dhoilla KNU bóliyoré yó hoói fare, yaáni Karen National Liberation Army. Ibá cúru óilde 1947 mazé. Ibár mazé 5,000 yátoba 8,000 foijjonto hátiyar doróiya manúic asé. Bormár bútore ze uggúa lagatar hókumot loiyóre larái gorát táke, éi hátiyaror gurúf íba óilde ibáya. Ehón zennúa hoiyé nuáriya, ibá beggúnottuáre lamba larái goré dé hátiyaror ze uggúa lockor asé íbaya. Karen State-or mazé asé dé gurúf ibáya, yaáni KNPNA. Nombor 5, AA, yaáni Arakan Army. E organaizécon ibá cúru óiye dé 2009 mazé, zennúare ar dhoilla ULA bóliyoré yó hoóit fare, yaáni United League of Arakan. E hátiyaror gurúf ibár mazé 7,000ttú 10,000 foijjonto lockor ókkol asé. 2020r fore strong óiyoré aiccé dé yá. Ze súlat añárar Ruáingga Bangladecór mazé aigígoi rifuzi kempór mazé, yárfore Arakan Armyr zekkán moksús asé, yían deikkí dé añára. Itarár moksús óilde ki, Ruáingga ze hodún musúlman asé, ítararé decóttu aladá gorí diyoré, nize zekkán Arakan asé yíanoré fain goríyoré hókumot goríbolla bóliyoré. Nombor 6, Shan National Liberation Army. Ibá óilde 2009 mazé yá. Ibár mazé 6,000ttú 7,000 foijjonto hátiyar dorói ókkol asé. Ei hátiyaror gurúf ibá aró duwá hátiyaror gurúf loi miliyóre ze uggúa milithirir hókumot asé íbar kílaf ham goré. Zeén néki gurúf ibá yó, Arakan Army yó, Kayin Independent ze uggúa army hoiyí íba yó. 7 lombor, MNDAA, Myanmar National Democratic Alliance Army. Ei organaizécon ibá cúru óiye dé 1989 mazé. Ibár mazé hátiyar doróiya laráir bas asé dé 2,000ttú 4,000or bútore. E zati ibá óilde ki ze uggúa orijinal Mongolian zati accíl, e zati íbaya. 2009 adde 2015 mazé e hátiyaror gurúf adde Bormár hókumot loiyóre bodda larái soillíl. E gurúf ibáye saádde Cainar boudhar loiyóre ekkán elaka asé, yíanoré itará síra loiyóre nizor dec banaibólla bóliyoré. SSA, yaáni Shan State Army. Ibár mazé hátiyar doróiya 6,000ttú 8,000 foijjonto asé. Ei hátiyaror organaizécon ibár moksús óiye dé ze hodún Céng hoiyóre lumíyo asé, ze hodún Céng manúic asé, yaáni Céng lumíyo, íinoré protect gorón, íinoré sóolon, íinoré sóolibólla bóliyoré Bormár hókumot loiyóre larái goré dé. Ibá yó kintu eddhoilla mikká ceasefire ói giyói hókumot loiyóre, mogor toó foijjonto ódode ferecani aijjó foijjonto itaráttu baki asé. Mazé maijjé ódode matamati ó. Hátiyaror gurúf ibár mazé 6,000ttú 8,000 foijjonto hátiyar dor óiya asé. Nombor 9, UWSA, United Wa State Army. Ibá cúru óilde 1989 mazé. Ibá uggúa kintu bodda hátiyaror guruf, zennor mazé 25,000 ottú 30,000 foijjonto hátiyar dor óiya asé. Ibár moksús óilde ki, Wa hoiyóre zekkán prene asé, yíanoré nize baze hásil goríyoré, nize baze loiyoré hókumot goríbolla bóliyoré. Ei hátiyaror guruf ibá dairektli Bormár hókumot loiyoré larái nogoré, bólke oinno decór áta larái gorá bade. Zeén niki ibár loiyoré, Caina loiyoré bodda ekkán hát asé. Nombor 10, CNA, yáni Chin National Army. Ei organaizécon ibá cúru óiye dé 1988 mazé. Ibár mazé hátiyar dor óiya asé dé cúde 1,000 yátoba 1,500 foijjonto. Ei hátiyaror guruf ibár moksús óiye dé zekkán Cam prene asé yíanoré síra goríyoré hókumot goríbolla bóliyoré. Eré ze hodún kuum asé yíin ódode Kiriscán kuuma, Cín zati, ibá óilde Kiriscán zati yá. Ibáye síra ekkán dec tuadde yá. Nombor 11, PDFs, Defense Forces. Ibá cúru óiye dé 2021or fore, ze súlar mazé Bormár militeri ókkolé kanunoré átot loiyé, kú goríyoré militerir hókumot banaiyé, yáloti toiyar óiye dé yá. Ei organaizécon ibá ódode National Unity Government ze uggúa organaizécon asé, íbar part. Yáni nuk ze uggúa parti hoiyé íbar part. National Unity Government. Ibáttu 5,000 foijjonto hátiyar dor óiya asé. Guruf ibár moksús óiye dé kiyén hoilé, ze uggúa militeri hókumot asé íbaré duré gorí félai di félon, decór mazé nuwa ekkán dimokresi toiyar gorón. Báiyain, aññí bídiyo ibár mazé onoráre fotú kiyólla ná daháiyum hoilé, ibár mazé zodi aññí fotú daháidde óile, eré aññí behomor mazé, eré aññí 11wá foijjonto Bormár mazé hátiyaror guruf asé, hátiyar dor óiya organaizécon asé. Ítarar cómmonde hoóidde étolla bóliyoré Facebook page yátoba YouTube channel e buzíle mottor añár uore uggúa community guideline strike aibó. Yáni social mediar kílaf óibo, étolla bóliyoré aññí honó fotú estemal nógorí. Mogor ze hodún leká diyí íin motafek onorá stadi goríyoré sai faribá. Acá gorim báiyain ókkol, ei bídiyo ibá onoráttu bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.